АтагӀара ял хелхар йиш. И хьан яьккхина? Я ас яьккхина кху. Гуан ма дика до ахь яьккхина хилла, ас ца аьлла кхечо яьккхина. Пондорчка хьаьжжина хир ду-кх и, дуй, Мухьаммад? Хьо таппел Ӏаш ма ву, Мухьаммад? Мухьаммад баш вист хиларс. Ша бахьана долуш зе дийр долуш вац. Вац. Дуккха а ахь яьхна хелхар эшарш ю, ахь яьхна иштта арвай тайп-тайпа мукъамаш ду, иллешка, зудберийн эшаршка дирзина дӀадахана. Ахь яьхна ладугӀу эшарш ю. Амма кхин цхьа хӀума ду шу пондарчий, сих-сиха ахьа а до, кхечара а до иза. Масех йиш хьа а лоций, цунах цхьа цхьаьна а тухий, попурри еш, попурри йоккху аша иза. И хӀунда еш ю, хӀун маьӀна долуш гӀуллакх ду? Я и келлачу арвай, келлачу агӀор къага, и мукъамаш къага дан деш ду иза? Хьамзат, и эшара, и цхьа эшар бен лакха а ца лохуш, дӀалохучу хенахь, цу эшара ойла ян бен, кхин кхечу хьанна ойла ягӀара ледара хуьлу. ТӀаккха и эшарш цхьаъ локхуш, кхин локхуш, кхин локхуш, ахь уьш еш, гуттар дуй, и бал чӀагӀбеш хилча, тӀаккха цунах гуттар самукъадолу. КӀордийна аьллачу меттехь дуй, ахь йиш хуьйций, дап олий, тӀаккха кхин цул лакхадолу хьан ойла, кхийтарий? Иштта цундела, иштта хаза хуьлу дела, иштта попурриш наггахь вовшахтуьсу-кх. ХӀинца вай ловзаргахь ма долийна, вай илланчаш вовшахтуьсуш эшарш. Цхьа эшар чекхбан лела, кхин йолуш, но в одном темпе дуй, иштта дӀакхоьхьуш бу-кх хӀинца вай вокалисташ. Цунах илли ма ца хуьлу, и цунах хӀун олу тӀаккха? Цунах гой хьуна, хӀинца хала буьйлуча куьйгичарна хӀинца еза-кх и санна йолу вовшахтуьсуш, лоькхуш йолу эшарш, хӀокху лера перепонкаш лела а лоьлхуьйтуш, тахана хала буьйлуш хилча, и томехь хета-кх царна. ТӀаккха ас цундела ма боху, хала вала ца хаьа, а гуттар тӀетаӀе олу, чӀогӀа лакхийта олу, чӀогӀа лакхийта ша дика вер волуш санна дуй. ТӀаккха ца хуу, дукха хьолах ца хуучара дуй, дукха юкъадаьккхина ду-кх и халарш. Дукха йоцуш. И чӀогӀа лекхар, и динамикаш даьхна, лела а лоьлхуьйтуш. Дукха хан йоццуш хӀокху масех бутт хьалха цхьана ловзаргахь нисвелла суна, суна-м хаьа Дудаев Муса хелха муха ву. Вайн массарна. Вайн массарна хаьа, хелха волуш Муса ву, оцу цхьана стага элира: «Мел хан ю те цуьнан? Ас боху, и вина дагадогӀуш стаг а вац хӀокху меттехь», аьлла. Ца хаьа суна, бахара цо, оццул къенваьлла, къона волуш хӀун дина хир ду цо? И алиттал, хелхаваьлла хууш-м ишттанаш бу. Мусан дика волу хала. Иштта цул дика болуш хир бу. Амма Муса хелха волуш цо гонах вега цхьа самавоккху цо. Воккху. Цуьнан дегӀ ду шадерг лоруш, корта, куьг, ког, важа. Цхьа оцу хелхаран эшарехь ву-кх ша верриге оцу хелхаран эшарца цхьаьна. Иштта хила веза ша хелха волуш. И хьеравоккхур вара муьлххачу хелхаран эшаро. ХӀунда аьлча дика кхета оцу мукъамех. Иштта бу вай хелхар, цундела ловзарга ваха дог догӀу, воккханиг, жиманиг ма воьду цига, хьажа, мо со хелхавала воьдуш ма вац. Дера вац. Со санна верг хьажа воьдуш ма ву нах хелха буьйлу. Делахь вай и попурри йиччинчара, ахь элира, мехкарийн эшарш тӀехь, церан мукъамаш тӀехь яьккхина цхьа попурри ю аьлла. Яра. ШолгӀа ю-кх, уьш тхан нанас локхуш, тӀаккха тхан дас локхуш, хӀетахь дуьйна хезна ю суна уьш, широ эшарш ю уьш, бакъдерг дийцича. Шун нана пондо локхуш яра? Вай нана а яра пондо локхуш, да вара пондо локхуш, вай йижарий бара берш пондо локхуш, яра хаьара суна. Ша верг а вара тхан пондо локхуш. ХӀунда аьлча хӀокху пондар хӀинца тӀекхуьуш волу жима, вай чохь волу кӀант ву пондар локхуш. Кехат пондар локхуш. Кехат пондар локхуш ву иза. Йора яц атагӀарчу пондарчийн лар. Дала мукъалахь. Баркалла. Рамзан, цхьа хаттар кхолладора сан. Вай хьалха, ахь хьалха дӀалехкира-кх Илиса, Шамсуди, Абубакар, Гади, Юсуп хелхар эшарш. Церан и хелхар эшарш кхечарех къаьсташ ю, муха эр дара, шай-шай паспорт ду-кх церан. Дера ду, шен-шен характер ю. Шен-шен характер ю, шен-шен амал ю. Таханлерчу хелхар эшех и хьалхалера хелхар эшарш, царна юкъахь башхалла ю, ритмика-м цхьаъ хир ю церан. Ну, вуьш цхьа мелла а паргӀато хеташ боху. Вуьш паргӀато яа ю уьш, Хьамзат, паргӀато. ХӀунда аьлча хьалха хӀинца санна, гуттар а шайн сихаллий цхьанхьа кхача гӀерташ, схьа дан гӀерташ, хӀетахь туьгӀий сискал берам а дууш, шайн паргӀат, шайн эшар яккхахь, кхидерг яккхахь, гӀеххьа, дешка пондур мерза пӀелг тосуш Ӏийр вай дай, локхуш йолу йиша, халарера йиша елахь, цуьнан хийцамаш бу, шен вариацеш ю, шен цхьацца краски, суьрташ ду хӀокху эшар тӀехь гӀиттош. Цундела аьлла хета-кх суна, иштта хийцамаш бу кхакхера. ХӀунда аьлча хьалхалера хӀинца, тӀаккха вайшиъ тӀейогӀучу передачашкахь иза а дуьйцур ду вайшимма, тӀаккха хӀинцалерчу яьлла халар эшарш, тӀаккха церан лакхара муха ду, церан тӀаккха башхаллаш церан. Башхалла хӀун ю, царна юкъахь иштта аьлла ду-кх. ХӀунда аьлча и хаа дика долу дела, ца хуучунна хӀун башхаллаш ю церан, иштта, вуьшта аьлла боху аса. Вайшимма элира-кх, бала чекхбоккхуш, юрт йоккхуш кхоссийтина йоккха топ санна, ловзар хелхар бала аьлла, халхалаш локхур яра аьлла. Вай, муха эр дара, массо а меттехь, вай хӀинцалера а даже кегийчу нехачу телефонаш тӀехь дукха хьолахь хӀара Ӏаш волу Мухьаммад ву, цунах теш, 93 олуш. ХӀетахь оха записать дина цигахь шийтта вара, Аймани Айдамиров яра, цуьнан группа яра, тӀаккха Мусаев Руслан вара, тхо оцу студехь дӀаязвинарг, хӀетахь Лайла а яра, хӀинца цунах йиснарг. Лайла а яра, иштта дуккха а гулбелла, цигахь дика тӀаш тухуш, бал баккха беза вай аьлла, хӀетахь цигахь иштта ловзар бала аьлла, кхин цунна цӀе йогӀуш яцара, и цӀе тиллина ас. Цу юкъа йогӀуш Салман халар йиша а ю, кхин ерш, кхин ерш, кхин ерш, дуккха а халар йиша. Цхьа зезгийн курс ю-кх иза. Я. Мукъа бе. Ма-дарра дийцча. Ма-дарра дийцча. Делахь а вай, делахь а дӀахазийти вай? Дера хазийта, дера хазийта. Мухьаммад, хьо кӀадам ца вел? Ма дика ду. Баркалла. ХӀинца хаьа суна, шу атагӀарчу драматург Хамидов Ӏабдуллас язйина йолчу «Бож-Ӏела» спектакль тӀехь, пьеса дӀахӀоттийначу спектаклехь, да шен ши дрех воккху хиларш бохург хӀун ду? ХӀинца хаьа суна и бохург хӀун ду? И дер ду, оцу хелхар эшаро сонта а ваьккхина, кач а йина, оцу ловзаргара цхьа йоӀ эцна цӀа а вахана, яла а йина, и дӀаерзо гӀерта цхьа ши дар дезна боху. Дика ду, баркалла, Дела реза хуьлда шуна. ДоттагӀий, хьовш хилалаш тхан передачашка. Гур ду вай доьхна.